Elle tombe. Enlevez-vous. Faites la patte en entière. Yo les gars, nouvelle vidéo pour Crasher. Ça faisait longtemps. Aujourd'hui les gars, petit vlog bivouac. Regardez bien le spawn qu'on a trouvé. Et en gros, là, on est sur un mur d'escalade. On est sur de la roche. Non, il est bien. Lui, ouais. Oh, oh. Here I come. Une grosse chèvre bien perchée. Oh, aïe aïe. But the smile that she shows makes me a go-getter. I haven't gone as far as asking if I... Lancez Marie. All I can do is stay up. Back as kids we used to kiss when we played truth or dare. Oh non, tu te mets au milieu du accroupi avec le truc pour caler là. C'est les plombs d'air. On les sait déplacer. Comme ça. Allongé dans le champ. Il y a quelqu'un de la maison de là-bas qui est sorti. Parce qu'il a dû nous voir. Venez, on rentre là-bas. Les gars, on va se foutre là-bas parce qu'il y a une meuf de la maison là-bas qui est sortie. Parce qu'elle a dû voir qu'on était à la tour. Je sais pas. Oui, on nous regardait clairement. Donc je pense qu'on va se foutre là-bas quand on tourne. Là, il y a la pêche à la ligne, là. Pêche à l'aimant. Tu sautes ou pas en vrai, Leandro? Ah ouais. Il y a un réel conflit. Là les gars, ça part pêcher. Ça part à la pêche. Elliot, fais voir ton stuff. Aïe. Now there she goes again, the dopest Ethiopian. And now the world around me begins moving in slow motion whenever she happens to walk by. Why does the apple of my eye overlook and disregard my feelings no matter how much I try? Wait, no, I did not really pursue my little princess with persistence. And I was so low-key that she was unaware of my existence from a distance. Oh bon, parle-nous un peu de tes techniques de pêche, Leandro. J'ai vu ça sur TikTok, en gros le mec il boite l'eau. Ouais. Il fait sur deux choses. Ok. Et comme ça les poissons, ils remontent à la surface. Faut la chauffer avant. Qu'il faut la choquer. 3 days later. Ouais les gars, j'ai une galère, j'ai mis le pied dans le marais. Guettez la différence des couleurs. Vanille chocolat. Vanille chocolat. Le retour à la nature. Vas-y, chope-les. Ah. Gros. Ah. C'est gélatineux. Comment ça dégoûte. Pour combien d'euros tu en tapes un, frère? Jamais. Les sépare pas par contre. Ah ouais? Ouais. Tu sais qu'en vrai on passe 100 euros, j'en tape un. Tape un. Fais attention de ne pas les écraser. Mange-les. Toi t'as des conseils vraiment? Dans tous les cas il n'y en a pas beaucoup qui vont survivre. Hein, Eh bah oui mais bon. Bon laisse-les. Ah, ça me dégoûte par contre. Ouais c'est dégueu. Ah, tu La chèvre portugaise. La cylindre, on la dit pas.
Ouais, t'as un vrai snipe les gens là-bas. Oh, il est beau. Ouais. Quel bout de bois, quel bout de bois. Les gars, qui c'est qui a Oh aïe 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 aïe. Envoie le couteau. Non. Oh, j'ai pris de ton chamallow. Ouais. Ah putain. Feu. Les gars, je vous le dis, ils sont sur la tour. Le ils sont feu. sur la tour, les deux. Oh aïe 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 aïe. Ah. Ouais aïe. Oh. Celui de Leandro, il y a du croustillant, Gilles. Regarde celui de Leandro. Oh aïe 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 Moi, ils sont aïe. clairement sur la tour là-bas. Non, ouais, j'ai vu deux grosses ombres. Les gars, faites gaffe, elle va péter vite. Regarde, ça a pris. Ça a pris. Leandro, casse-toi. Casse-toi, Leandro. Leandro, t'es un génie. Leandro, je t'aime. Sors ton cul. Leandro. Waouh. Allez, ça brûle tranquille là. Ah oui, mets-toi comme ça, bon, je vois mon viseur. Oh les gars, ils arrêtent pas le feu. Attends, mets-toi comme ça. Attends. Carré. Attends, regarde ce qui se passe là-bas. Les gars, on part sur un projet. Ça va monter la tour. Oh aïe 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 aïe. Ouais les gars, on est en haut. Il y a Jules en dessous. On est tout en haut. Elle fait 30 mètres. Là on est à 30 mètres. On voit que dalle. Coincé dans les bottes de paille. Attendez, venez tous, on se met comme ça. Il est coincé dans les bottes de Viens paille. le mettre là, regarde. Viens le mettre là, comme ça, on la fait tomber. Question que je te pose, est-ce que tu veux sortir? Non. Thomas, Il a dit non. Elle sort, elle tombe. Enlevez-vous. Faites-la pas tomber en entière, attrapez-la. non, la tombe complète. Mais non, remettez-la normale. Putain. Oh, décevant. Décevant. Allez, cache. L'honneur. Comment t'es rentré là? Tiens, viens, on se cache. Ça va basculer. Non, la batte. Oh les gars, quelqu'un peut aller la chercher. Il a récupéré la NASA. Il a une araignée, j'ai peur des araignées. Putain. Oh, attends, c'est pas mouillé ça. Oh, c'est mouillé, ça me fait chier. Je la suis en courant dans le champ. Non, les gars, c'est pas tout pour le faire. Oh là là, le projet. Oh là là. Non, il fait prendre V12. Mac 12. Vas-y, Leandro, cours dans ce sens. Quand elle a des lampes, on la boum. Oh, Leandro. Faut la harceler. Oh, jamais elle monte ici, Les gars, installés dans la Totan. Mais comment ils vont rentrer chez lui, là? Il a même pas de voiture. Qu'est-ce que tu dis, toi? Mais moi je débat, moi je débat. Oh, le marché. Moi je débat. Elle est où l'arme? La vie de ma mère. Frère, on est sur un réveil compliqué. Réveil compliqué pour 2 soldats ici. On a perdu Luc et Loïc. 80 watts pour chargeur, je le mets, je prends 90 watts et moi tout seul. Et attends, parce que tout le monde tout seul, on préserver la batterie, il va aller jusqu'à 50. Toi, il est passé en suçage de batterie. Dans 5 secondes, si vous n'avez pas vu, il y a une logique nucléaire de la Seconde Guerre mondiale qui arrive. 4, 5. Danse, salope. Danse, ma salope. Attends.
un plan canon scié. Oh il est bon. Oh il est bon. Non, il est fort. Il est tombé tout seul. Bon allez, on y va. Has the laser cannon been loaded? Everything has been prepared as you ordered. But how did you get permission to return to New York, Master? To the efforts of